Baba Lucky, na my pikin papa eh. Na your pikin papa. Baba Lucky, make I explain, abeg eh. Make I explain. Come na, no mind this one. Come make I explain. Make I Make dem no mind me. No mind. Make I explain. So upon all the money I dey spend for you. Just wait now, wait. Eh? Wait now. So you wan knack three men? No, na no be me. Na my friend. I wan go call my friend. You wan go call your friends? Na my friend I wan go call. No be me. Yeah, this woman, you are very funny. All right, ladies and gentlemen, it's your boy Officer Black. Thanks, guys, for always watching my videos. You guys are doing great. Man, as usual, we have been settling one case to another, and I don't know what to say this time around. I think this particular one is familiar, but again, I want you guys to hear from this young man. He said he came across one of my videos and he was passing through that same exact problem. So he wants to verify and try the same miss which I did in the other video. So, but make e no be say I dey talk too much. Him dey here, make we hear from am. So my guy, make you tell my people your name and that thing wey you tell me say you like do today. Okay, my name na Peter. Yeah. John. E get one particular thing wey dey worry me like this now, but you know say na family matter and I no dey get joy for the matter or do. Yeah. So I say make me come meet you, then tell you how I want to run am. Understand? So now see how the matter be now. E get this my wife wey I don pay, I don do everything for her. You get this your wife. How many wife you get? Na one. Na one. Now you dey call like say you get this your wife. Yes, the reason why I say like she don hurt you well well, make you dey use that kind of words. Yes, yes. Na make I dey use that. You get this my wife, understand? Yeah. So now I don do everything for her. Now, currently now, as we dey talk now, na me dey even dey take care of her school bills. Okay, she dey school now? Yes, she dey 300 level or do. Okay. So now, na me dey take care of her school bills, everything. Now, they dey always dey give me this information say she dey run one or two pass. Which One or two pass, I like she dey, men dey come visit her, she dey visit men, all those things dem. For school? Yes, na wetin I Wait, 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 hold on, hold it there. This na 2024. 2024 be this o. Dem no dey put ear for dem say, dem say. I hear wetin you talk now. You say you dey hear say. Yes. Hope no be hear say o. You hope how the thing dey come now. E dey come with confirmation because this year we no gree for anybody say dem hear say, dem say. Okay, although I never confirm any of them. People, my friends, they call me, they tell me, you know, I dey work for offshores, like I no dey dey around. Okay, na offshore work. Yes, I no dey dey around. Maybe before they come, all those 2-3 months dem before they come back. Yeah. Understand? So if I come now, You go 2-3 months, you go travel. Wow. Yes, yes, I no dey dey around. Okay. So they give me this information, say my wife dey do all those things dem. And People wey dey give you these things, na people wey dey at school there, or how? Yes, yes, yes. I get friends there for school wey all of them dey there. Even one of the lecturers wey dey there na my friend. We dey very close. Okay. Yes, yes, yes. Na dey give you all this info. Yes, yes. Him dey give me all those information. But based on the way I take love my wife and I too trust her, so I no sure say she fit dey do all that kind thing. Yes. But the information don too too much, and I say make I go tell you how I want to run am because like this now, so the stone now today now na her birthday. Understand? Yeah. So I really wan surprise her, but I still dey worry about that particular Where she go dey right now? Oh, currently She go dey school. Yes, because she tell me say she dey school, but she no dey. She no know say I dey around, though. She no know say I dey around. She go dey school. School go don resume by this time. No, na wetin she tell me now. You know say me, I no dey too dey get time. All the wetin I know be say if she just ask for money, I send give her. You no really dey get time. Yes, yes, yes. Sometimes na dey cause all these things. No, na Why you no go get time for your wife? I dey call her. I dey call her once, once. Or do. Why for we na that extended family, na no get pikin. Eh? Okay, yeah, we get pikin. The pikin no dey too dey stay with her based on say na school she dey. Okay, well, na dey leave am for your parents side. Yes, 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 yes. When I dey around at that time, the pikin sef dey come. Yes, yes, yes. The pikin dey na all those 12 years pikin. Understand? But you suppose dey get time for your wife now. Ah, this one wey you talk now sef, eh, don make me dey think say na because say you no dey get time for your wife. Na me your wife fit dey do all this kind things. No be so e be. But you never can tell. You cannot be so sure. Yes, yes. Dem say dey put people for trouble. I hear am, hear am, hear am, I talk this, talk that. Don cause many families to break up. We don see cases like that tire. Then they put ear for wetin person talk. Na your wife o. I know. Wey dem go sell the problem finish for outside, dem go dey with their family and their wife. Na you go bear the problem. Yes, yes. Na make me waka come meet you. Make I confirm if truly wetin dem dey talk na real or not. Understand? And today na her birthday. Eh, today na her birthday and I wan surprise. She no know say I dey around, you understand? Eh. Because all I might be say I don go. Although I been go, but I just come back based on say this one. So the guy pion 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 pion, as in she dey follow ma, abi na ashawo work, abi na which kind? Na that one. Pio pio. Na that one I never know because they dey tell me say they dey see my wife with different different men for different different places. Understand? Wey no be her uncle and relatives. Yes, because I know all her relatives. So I dey classmate o. That one, I no just know, but na make me come meet you so that maybe you go fit just tell me wetin we fit just do so that for this her birthday, I wan just surprise her. No wahala. No wahala. We go just package both surprise and anything wey come out from inside. Yes, yes. All of them are surprise too. Yes, anyway. Make I just confirm how e be, whether wetin dey talk na real or not. So guys, una don hear from this young man. This is almost something I've come across something like this. But my advice to every man out there, no dey marry woman keep. Dem no dey marry woman keep am. No be woman, no be decoration, no be interior wey dem dey set for house say you go just keep am. Dem no dey do like that. Though I'm not judging her, I don't know if she's guilty or not. But my advice first, please, no marry wife keep. If you no dey ready to marry, stay single. No marry woman come keep am, come dey expect say you go come back come meet am like that. Thank you. I come in peace. Anyway, so just keep watching to know what's coming next. So guys, as usual, we just decide to put the lady on call, and she don talk say she dey come. So like this, the surprise no go be here. It's either going to be for good or for bad. But anyhow e come, we ready come, because if na for good, we go still burst out, give her the happy birthday surprise. Hope say you carry something wey you go say surprise her if e no work o. Because na rumor you hear. So anything make e no work, as we burst out like this, make sure say you form like say you wan do her surprise, you carry gift, say today is her birthday. Yes, yes, yes. You understand? Now when e cast, now you go know say your wife na pion pion. Yeah, yeah, yeah. You understand? Yeah, the surprise. So all na still surprise, whether good or bad. So my guy, this one we don call her over to Tiwe. She soon dey fall out. So let me just hide for this corner. Okay. Just hide there. When you hear everything wey you need to hear, you burst out. You understand me? Yes. Na so we all catch am be that. But if you no hear wetin you dey find, she no gree say she dey do the work, come out in peace and wish her happy birthday. Make everybody, make the thing look sweet. I come point all the camera for am say, baby, we were just a prank. You understand? We make am look like say na prank o. Yes, yes. Man no dey o. Yes, no. Anything wey happen, you take responsibility o. Yes, yes. I no go test person wife because come say the wife no be the thing o. Come be na me dey come take her shine. So guys, let's keep watching to know what's coming next. Good afternoon. Good afternoon. Yeah, how you doing now? Fine. Ah, fine girl. How your side now? Fine. And I mean be call you before. Eh? Eh. Anything. Eh, get wetin I go like discuss with you. How your schedule be now? Yeah. Fine. Eh, mo no waste too much time. Eh. No, still in the festive mood now. Still in the festive season. You understand? Everybody still happy, still enjoy. So no long thing. So my few of my friends dem wey come around. You understand? They go like, you know, dey together and catch one or two phones. You understand? With some few ladies there. So now one of my guy na really give me your number. Say make I hit you up, sha. So that you go fit run the package. Like, I no understand which kind of package. Like, I no dey get it clear. Eh, no go far from me, sha. I no dey bite now. I just say a few of my friends dey around, so they just need one or two companies around to deal with them. They'll pay well. No worry yourself. I no understand. I look like ashawo, or you see me for road like I be stand where you come pick me. I no understand. Ah. Which kind rubbish talk be that one? I no call you ashawo. Na wetin? No be ashawo you dey call me. Na wetin be that one? No, no be ashawo. I no like am. Na comp. No, I no call am. Which kind talk? No, why I go look sweet girl like you now? This sweet girl like you, I thought say ashawo. I no fit do that now. Next time, say, wait, na because that time make you call me like, no, no, you waste my time. Call me because of this rubbish. No vex now. Ah, you dey cool, you para. Abeg, no vex. I no vex. Yeah, yeah, no vex. I agree say I fuck up. You no be ashawo. I did not even, no intentions like that. You understand? But mo no be like say we dey waste our time. Eh? Okay. My guys go pay $200. You understand? $200 for the night. I said, oh, just na just company. Oh. And then those boys, they say they never too send. Na just fresh boys, fresh boys wey just like dey around girls dem. You understand? And they be like three. Him wey say make I find them with two of him guys. So like three. So me, as they come my town, I need to wish them. I mean, they do all right. I mean, go give them clean, clean girls them. I make I put you on me. You help me deliver. Na who come give me my number? Who give me your number? Yeah. Eh, na one of, say na one of your customers. Sha, be like you on another package before. You know, him believe your weight. He said that I say you be killer squad. Say if I contact, say you get some kind girl so you go fit arrange join for us. No, no, I no get girl. Only man. Unless I go fit do am. Only you fit do am. But make dem add, make the money big pass like this. Only you fit do like how, like I go handle their three. Their three. They dey stay for 3 nights. How you wan say handle their three for 3 nights? No worry, na so the money dey. Make dem no fear. Na less. Ha! Na work wey I dey do, na the things I go fit do. One, no be work wey I dey do. I go fit do. I no fear. Eh. Let me tell you. Abeg, because this my guys dem, eh, na new guys wey just come town. I no wan make disappointment o. No fear. Oh, you don do am before? Ah, na I say na work wey I dey do. Na less I go do am well. Next time when dem come, they go still tell you to come call me. No be lie, no be lie. Na wetin that your customer really really tell me. See am. He tell me, bad record. No be lie, your record sharp. No be lie, clean. No be lie, no wahala. So like how much now we come dey look out to now? Na 200 they say they go pay o. That is for the three girls, like 600. You just no 300 each person, 300. Each person 300. Wow. That's 900 o. For 3 nights. Now you wan collect o. This I go shop sef to get strength. You go high, you go, okay. To get strength. No, but na highness, those ones they go ready, they go ready, they get all those things. After that time, I go still go fix drip for body. You get enough. Eh, no. Ah, na wow, no be lie. You really don thief for the business. Anyway, me and where all my guy na come sha, make I just, he say make he easy sef. Oh. So say if you come, na the customer. Eh, one of them. Oh. Make dem come. So say him fine. No, ah, na fresh boy. Oh. If you see am sef, fresh from abegmusic.com. Oh. He say if he never come, if you come, make I just follow you align package. Oh, okay. So my ginger am up, so mo dey move at once now. Eh, na make we dey go. Yes. We fit dey go like this. Sharp sharp na. No shaking now. Eh, my guy. Abeg show, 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 show. You go like this one? Jesus! Papa Lucky. You go like this one, abi? Oga. Hey! Wetin dey happen for here? Hey! Na your wife this. Papa Lucky. But I think say you don go. Na wetin you come do for here? So upon all this money wey I dey spend for you. Na your wife this. Na she be this. Na she be the one. Oga, you wan kill me. Na your wife this. Hey! Papa Lucky, no, wait, make I explain. Papa wetin? Papa wetin? Papa Lucky, na my pikin papa eh. Na your pikin papa. Papa Lucky, make I explain abeg eh. Make I explain. Come na, no mind this one. Come make I explain. Make I. Make dem no mind me. No mind. Make I explain. So upon all the money wey I dey spend for you. Just wait now, wait. Eh? Wait. So you wan knack three men? No, na just no be me. Na my friend. I wan go call my friend. You wan go call your friends? Na my friend I wan go call. No be me. Yeah, this woman, you are very funny. Upon the trust wey I trust you. No, exactly. Papa Lucky, abeg eh. Wait, Papa Lucky, call me. Oh God, wetin I go do now? Oga, wetin be this now? Oga, you go tell me now. I go tell you wetin. I go tell you. So na your husband, so you are married. My husband, na my husband. Na him dey pay me dey go school sef. Oga, abeg. So you don marry? You still dey do from one place to another. Papa Lucky, call me. Abeg, if you touch me, come on, come on. Abeg, no touch me. Abeg na. No touch me. Na your wife, na your wife. Na devil eh, na devil eh. Na your wife be this. I don't know her again. I don't. In fact, how are you go deny me na? Na devil eh, na devil. You wan knack three men, three men for just one night. Abeg eh. Na this man na him cause am, oga. Me, yeah, me cause wetin? Na you cause am. Me cause wetin? You no agree, I force you. You force me na. Me, I force you. I force you. Yeah, you force me. Thank God say you dey here. Thank God say you dey here. And in case you no know, in case you no know, see am, camera dey everywhere. Camera pep full everywhere. So now if I don dey accuse me, now say I force you. I say force you. I say force you. You like this wey dem say make you go school. No dey talk. No, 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 don't tell me that. Just beg am for me. I should beg him. Papa Lucky. Your husband. Your husband. Nobody go pay my school fees again. Nobody go pay. No. Abeg. If three of my friends give you $900, ah, your school fees money go come out for inside now. No, I no dey do that thing. You no dey do am. You no dey do am. You no dey do am. No. On your birthday. On your birthday o. But you say you don go now, Papa Lucky. Which kind wahala be this one? Wetin you dey do for school? And I just. Holiday no dey school. Wetin you dey do for school? Wetin you dey do for school? I been come to go submit note. You come submit. You come submit. Papa Lucky. Na your wife be this. Na my husband eh, my husband eh, na my husband eh, na my husband eh. You. Hi. Abeg. Women. You beg wetin? Women. Wetin you dey beg me for? Abeg. Women. Abeg. No, tell me now wetin you dey beg me for. All those money dem wey I dey send give you, because of you, I no dey even sleep for where I dey. Make no dey video. Make no video. Make him stop. I dey make sure say you live very well. Stop. Make no video. We go use you teach example to some all those other, because this kind of things, this kind of things dey happen every time and then. Hey God, I don die. Wetin you dey find wey you no get? Wetin you dey find wey you no give you? He no dey send you money. He dey send me. He no dey send you money. He dey give me money. He dey give me. He dey send you money. He dey send. He dey give everything. So wetin be the thing wey tell us? Yeah. Okay, now tell us the thing now wey make you say you no wan stay one place. You wan dey jump from one man to the other. He no dey dey house now. Sometimes na only man dey. Any akonji go hold me na only man na him dey. Just I be woman na, understand sef na. Understand. Abeg, Papa Lucky. So na make you dey do pion pion pion. No be I no dey do am na just. Na just say anytime wey the thing, na just. And na devil handwork. Papa Lucky, understand am. Just help me beg am. No ask question. Just Okay, make I no ask you question. Make I just beg am. Just dey beg am. Okay, make I just dey beg am. Because I beggars club. Na you see me, I wear Julius Berger for my body. No. Make I just dey beg am. Just beg am. Beg wetin? Beg my husband, my marriage. Oga, you just wetin you just see your wife o. You don see the surprise wey you dey find. I tell you say anything wey happen, you dey responsible for am. E pain me. Whether you break down or not, you don see wetin you dey find. Na you talk say you wan confirm. You don confirm am by yourself. Which kind wahala be this? You don confirm am by yourself. Yes. Yes. So you still want this relationship, abi? He want it. This relationship, me. He want. You know how much I don spend every day. How much? How much? I dey make sure say I dey send more than $150 for her to make sure say she look very fine. But yet, she wan go knack three men for just how many dollar? $900. So you, na mistake. Na mistake. Na devil. See this. Somebody dey send you money. E don go over. It's over. I no need am again. What una don born na? What of Lucky na? See, how una go call do Lucky? No worry, Lucky na my pikin. So that one problem no dey. But for her, make she dey pack her load. Lucky na your pikin. Yes, that one. Are you dey sure? I go carry Lucky then follow. Dey go back if I wan go back. She go follow me go back. Then she. But how you say dey sure say that Lucky na your pikin? That one sef dey surprise me o. This woman. Na your pikin. No, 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 no. You dey very sure say Lucky na your pikin? I wan carry dey sure. Ah, yeah. See, since when you start to dey do this thing? Yes, just answer. How many years you don take dey do this thing? Tell me. E don tey before I marry you. Before you marry me, Lucky no be my pikin. The way I dey take suspect am. You know wetin go happen? Your leg dey like your leg. You know wetin go happen, eh? We dey go do DNA test. Dem make am confirm first. Hospital dem dey lock. Then, Hospital dey lock. You think say we dey play for here? No worry. See that joking matter. Make I even call my. See that joking matter. Na your pikin dey look the leg, e resemble your leg. I go go call. Before you travel, make sure say you confirm that pikin first. I dey do everything before I dey comot for here this time. Which no need. If you go house, you go look the leg. Ah, you wey be like who don tey for this business. They tell me say e no go work. Oga, na him pikin. I no dey support rubbish. See. You understand? Carry yourself, make you dey get up, make you dey go. Dey go, I no dey beg anything for anybody. Come on, come on for you. I no dey beg anything for anybody. You don see am now. Oh, e pain me. You don see the kind person wey you carry come say na your wife be this. Ah, God, God, God. But you, I go still blame you. I no go lie you. I go still blame you. If wetin she dey talk say na truth, say na so you dey live and you no dey dey around, I go still blame you too. But wetin man go do now? Eh, I go try. If you don marry, you go dey think other way around. Eh, but okay, but to balance your work and your family. Eh, but if the money no come dey, that woman na how you wan carry take care of her? Na make her just go now. Make her just go, go find this money. I understand, my brother. E no easy. Man life sef no still easy. This life sef, nothing easy. Bros, abeg, you don see, abeg, mo dey go, no get wetin you wan do. If you don see wetin you dey find, so na you go take your decision. Yeah, no, the DNA test we go finish am before you go go back, abi? Yes, yes, no wahala, mo dey go. Mo dey go.